¿Cómo están, gamers de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal. Y hoy vamos a jugar Akinator. Y me puse audífonos para que escuchen bien. Y no, estoy bajando, estoy hablando bajito porque es de 1:59. No crean que va a ser algo de 24 horas. Pues estoy pensando en hacer esto ya que son vacaciones. Y a lo último voy a pensar en algo que va a ser sorpresa. Y para un suscriptor mío le voy a mandar saludos al final. Voy a comenzar. ¿Te gusta que Nator deja un comentario? Ay, esperen. Ahorita regreso. Hoy estamos aquí y vamos a empezar a jugar. Vamos. En lo primero que voy a pensar es en nada. En nada. Entonces ahora en todo lo que diga le voy a poner no. No. No, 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 no. Pienso en la nada. Nada de nada. No me la creo. En serio, yo pensaba que iba a ser más difícil para él. Miren, díganme que soy copiado o lo que sea, pero voy a hacer la misma pregunta que Fernando. De la rana René. Sé que él ya no sube videos, pero no me importa. Ah. Voy a pensar en la rana René de Fernando. A ver, Jorge es una chica. No. Ay, esperen que esto me... Esperen, ahorita vengo. Ya chicos, ahora vamos a comenzar. ¿Tiene piernas? Sí tiene piernas. No, porque puse que no. Esperen, voy a salir chicos y luego vuelvo y voy a comenzar. Ahora sí chicos, ya volví, hay que comenzar. Me pregunta, ¿no es una chica? No. ¿Su nacional es mexicano? ¿Es mexicana? No. ¿Su personaje utiliza ropa? No, es una rana de peluche. ¿Su personaje puede moverse? No. ¿Su personaje viste de verde? Sí. ¿Su personaje es el juguete de No, ya me lo vi. No. Sí. ¿Su personaje viste con elegancia? No lo sé. ¿Su personaje va a una escuela? No. ¿Su personaje tiene algún parentesco con Fernando? Sí. ¿Su personaje es Believer? No. ¿Su personaje puede hablar? No. ¿Su peluche? ¿Su personaje es guapa? No, es hombre. Y no sé. ¿Su personaje es una chica? No, ya me lo preguntaste y te dije que no. ¿Su personaje es mexicano? No. ¿Su personaje tiene la piel verde? Sí. What the fuck? No me lo creo. Yo pensaba que no le iba a venir, pero al menos se ve sensual. Ay, sí. Creo que voy a ir con mi última pregunta. Este video va a ser corto, pero mañana vamos a jugar ID en línea, el juego que jugué el otro video. Entonces vamos.
Voy a pensar en mí mismo. Voy a empezar en Gabriel 22 Durán. A ver si lo adivina. Su personaje tiene alguna placa de YouTube. No. Su personaje existió. Su personaje existió realmente. Sí. Su personaje es famoso. Todavía no, pero estoy comenzando. No sé si en el futuro vaya a ser famoso, pero todavía no. No. Su personaje es de su familia. Sí. Su, a ver. Su personaje es de su misma edad. Sí. Su personaje viste con elegancia. A veces y a veces no. Pero guapo, guapo, pues sí soy guapo. Ah, al- mm, eh, probablemente. ¿Su personaje lleva el mismo nombre que usted? Sí. No. ¿Su personaje es Believer? No. ¿Su personaje se viste de una forma femenina? No. ¿Su personaje es un alumno de secundaria? No. Tengo 9 años. Yo voy a ir a quinto. ¿Su personaje puede hablar? Sí. ¿Su personaje va a una escuela? Sí. ¿Su personaje ha viajado alguna vez en barco? No, no ha viajado en barco. ¿Es chileno? No, no como Chile. ¿Su personaje usa mochila con frecuencia? No. ¿Su personaje usa ropa colorida con frecuencia? No. ¿Su personaje ve muchas películas? No, no veo tantos, pero vamos a dar probablemente. Su personaje es es... A ver... Rompecorazones. Esperen, voy... Esperen, ahorita hay que hablar aquí. O sea, sí he tenido novia, pero... Pero... O sea, sí rompí con ella, pero... No, pero no he tenido muchas así, no he tenido, solo he tenido una en mi vida y eso. Entonces, no soy rompecorazones, ya. Rompecorazones, no. Su personaje es guapa, no soy mujer. Su personaje tiene la costumbre de estar con niños. No, no sé. A su personaje le gusta mucho el manga. No. Su personaje es una chica. Chicos, creo que voy a batallar mucho. Entonces ahorita volvemos. Aquí me pregunta, ¿su personaje viste de forma sexy? Oye, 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 oye. Sexy, sexy ya soy, pero no. No viste de forma sexy. ¿Ha dormido alguna vez con su personaje? Sí. Su personaje es un chico. A ver. Ahorita vengo. Bueno chicos, por alguna razón se me quitó el juego, entonces tuve que reiniciar esto. Ya estoy preguntando lo mismo. ¿Su personaje firma autógrafos? No. Chicos, no sé, pero escuché algo. O sea, escuché algo aquí en Akinator.
No sé si lo oyeron, pero me asustó tanto que tuve que quitar unos audífonos y quitar el juego. Ay, chicos, creo que voy a quitar aquí el juego, pero les voy a mandar saludos a una, un beso queso y un abrazo para Cat Unicornio 987. Y eso es todo, chicos, y nos vemos a la próxima. Adiós.